Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Aku ada saat ini, semuanya karena kasih-Mu. Aku hidup hari ini, semua berkat kemurahan-Mu. Terima kasih, Yesus, Engkau sangat baik, teramat baik bagiku. Kau hiasi kehidupanku dengan kemurahan-Mu. Kau rancangkan masa depanku penuh dengan harapan. Selamat pagi sereta selamat begulai baru dalam pengawa kitai sembiang nengah chara pre-recording live streaming gerija kitai Gerija Anglika Saint Luke ke pagi tu. Nya alai dikena kitai ngepun ke sembiang kitai pagi tu bala menyadi, kitai deka ngena pantun 46. Pantun 46. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Alleluia, Kristus udah angkat idup baru ari mati. Iya amat udah angkat idup baru. Alleluia. Kita sama sereta. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, semua ti mensia dipeda Nuan, semua ti kedeka mensia ditemu Nuan, nadai kami tu belalai ke Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedusa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dusa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dusa kami ti udah. Lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar pengampun enggau selamat, awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuai ke Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut mulia. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja Serega. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih suh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ke diletak ke Minggu Ista ti ketiga. Sampi kitai. Apai ti Pemadu Bekuasa, ulih pengasih Nuan ti besai, sida murid gaga bendar ati meda Tuhan Jesus ti angkat idup ari mati. Beri ke kami penemu nya ti tau nulung kami ngasai Iya bisi enggau kami, awakka kami dikering lalu diidup ulih Iya ti angkat idup ari mati. Lalu gawa ke nuan berari dalam pengelurus enggau pemendar, ulih Jesus Kristus Anak nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Roh Kudus, ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Diatu kitai deka ninga ke bacha ti keterubah. Bacha diambi ari Penyaga Lama, bup Nabi Sepaniah, bagi tiga, berengkah bacha ari ayat 14 nyentuk ke ujung. Belagu lalu manjung gaga ati meh kita orang Israel. Rami gaga ati enggau pengabis ati meh nuan Jerusalem. Tuhan udah badu ngukum nuan. Iya udah muai semua munsuh nuan. Tuhan ti Raja orang Israel bisi enggau nuan. Nuan nadai agi kebuah takut. Meh deka datai alai orang deka nyebut ngagai Jerusalem, Anang takut, O Sion. Anang lembut tulang. Tuhan Allah Taala nuan bisi enggau nuan. Kuasa Iya ngasuh nuan menang. Tuhan deka gaga ati ke nuan, lalu ulih pengerindu Iya, Iya deka meri nuan pengidup ti baru. Iya deka belagu lalu gaga ati ke nuan, baka orang ke rami gaga lebuh maya gawai. Ku Tuhan jaku, Aku udah badu ngembau madahka diri deka ngukum nuan, lalu udah muai pemalu nuan. Maya deka datai, alai Aku deka ngukum orang ke udah nekanka pengidup nuan. Aku deka ngelepaska semua orang ke enda ulih bejalai, lalu mai pulai baru semua orang ke udah dibuai ngagai menua bukai. Aku deka ngalihka pemalu sida nyadi basa, lalu semua dunya deka muji sida. Maya deka datai, alai Aku deka mai bala nembiak nuan ke pambar pendiau pulai baru. Aku deka ngasuh nuan tampak nama di serata dunya, lalu ngasuh nuan nyadi kaya raja baru. Tuhan udah bejaku. Tu jaku Tuhan. Nyadi diatu, kitai deka ningaka bacha kitai ti kedua. Bacha diambi ari Surat Kereja Rasul, bagi tiga, berengkah ari ayat 12 ngagai ayat 19. Lebuh Peter meda orang mayuh datai, iya lalu bejaku ngagai sida, Kita orang Israel, nama kebuah kita alit ati ke tu? Nama kebuah kita merening ngagai kami? Kuasa kami tauka pengudus kami ti ngasuh orang tu ulih bejalai. Allah Taala ke disembah Abraham, Isak enggau Jakop, Allah Taala ke disembah aki ini kitai, udah ngemuliaka nembiak Iya Jesus, ke udah diserah lalu ditulak kita di mua Pilate. Taja pen Pilate udah mutuska runding deka ngelepaska iya, tang kita nulak iya ti kudus sereta lurus. Lalu kita minta siku pemunuh diserahka ngagai kita, lalu kita munuh iya ti pun pengidup. Tang Allah Taala udah ngangkatka iya ari mati. Kami empu nyadika saksi nya. Ulih pengarap ke nama iya, ulih kuasa nama iya, orang ke enda ulih bejalai tu ke dipeda sereta dikelala kita empu udah nyadi kering. Pengarap iya ke Jesus ti udah ngeraika iya baka ke dipeda semua kita. Menyadi, aku nemu kita enggau bala tuai kita udah ngereja utai nya laban kita enda nemu utai dikereja diri. Tu chara Allah Taala ngamatka semua utai ti udah disebut Iya ngena semua nabi, madahka Kristus enda tau enda kena perinsa. Nya alai nesal ati meh kita lalu pulai baru ngagai Allah Taala, ngambika dosa kita diampun. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Sebedau kitai ninga ke bacha ari Injil, kitai deka nyanyi pantun 26. Pantun 26. Diatu kita deka ninga ke bacha ari Injil. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint Luke bagi 24 ayat 36b ngagai 48. Amin. Kemaya nya Tuhan empu bediri enggau sida, lalu ku iya bejaku enggau sida, Tabi ka kita. Tegal ti balat irau sereta takut, sida ngumbai utai ti tepeda sida nya antu. Tang ku iya bejaku enggau sida, Nama kebuah kita tusah? Nama kebuah pengirau ti baka tu tau nyadi dalam ati kita? Peda jari enggau kaki aku. Aku meh tu. Pegai aku, lalu kita deka meda, laban antu nadai isi enggau tulang, enda baka aku ti dipeda kita. Iya nyebut jaku nya sereta ngayanka jari enggau kaki iya ngagai sida. Sida mengkang apin arap. Ati sida balat degenung sereta gaga. Nya alai iya nanya sida, Kati kita bisi utai diempa ditu? Sida meri ke iya sekerat ikan ti udah dipanduk, ti lalu diambi sereta diempa iya di mua sida. Udah nya, ku iya bejaku enggau sida, Tu leka jaku ti tepadah aku ngagai kita lebuh aku agi enggau kita suba. Semua utai ti ditulis pasal aku dalam Adat Moses, bup ti ditulis sida nabi, enggau Masmur, enda tau enda nyadi amat magang. Udah nya iya muka ati sida awakka meretika Bup Kudus, lalu ku iya bejaku enggau sida, Tu utai ti udah ditulis, Kristus enda tau enda natka pemerinsa lalu angkat idup baru ari mati ba hari ti ketiga. Lalu dalam nama iya, Injil pasal ngesal ati enggau pengampun dosa enda tau enda ditusui ngagai semua bansa orang bepun ari Jerusalem. Kita nyadika saksi semua utai tu. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Kitai berasai gaga pagi tu laban bisi enggau kitai pagi tu iya nya Reverend Jaul Galang, Vikar ari Gerija Saint Lawrence Sabu. Bisi enggau kitai pagi tu deka bekunsika jaku Tuhan deka meri jaku ajar ngagai kitai semua. Nyadi enggau basa ti besai, aku ngangkatka nuan, Reverend Jaul Galang, meri jaku ajar ke kitai pagi tu. Selamat dalam Kristus sereta tabi ke semua kitai lebih agi pengaga ti diberi ketegal kitai ke agi dalam musim Easter. Pengaga ketegal pengangkat Tuhan Jesus ari pemati idup baru. Ti mai reti hari ke pengabis besai ba kitai Kristian. Terima kasih ke Father Jackson Jarau Vikar Gereja St. Luke laban ke udah meri peluang ku bekunsi ke jaku ajar ba atur sembiang baka ke pagi tu. Terima kasih mega ngagai Father Rodriguez enggau tim multimedia iya laban ti udah mega bebendar ngatur pengawa besembiang ngena jalai ke bansa tu. Alai kami di Parish Sabu dia empai ulih bejalai ke nama-nama sembiang Gelumu. Jalai lama bendar asai untak tu enda diansah penemu tu lama bendar enda ditibar ke semampai dipulung hari. Besampi kitai Apai ti di serega. Gerak ati kami ti bisi lemi ketegal tebunsa laban penanggul ti nyadi ba dunya tu. Tegu kami ngambika kami semampai tedani lalu ngasaika nuan bisi enggau kami, ngintu kami, rinduka kami. Saup kami enggau Roh Kudus Nuan ti endang udah bisi ba kami. Awakka kami semampai ngena Nuan dalam semua penusah, dalam semua penanggul. Lebih agi kami nyerahka awak tu ngambika Nuan Tuhan ningaka serebana mendingka runding kami ti endang begunaka Nuan. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Ke pagi tu bala menyadi, aku semina ngenang Injil ti diungkup ke ba hari minggu tu, Injil Saint Luke bagi 24 ayat 36 ngagai 48. Terubah pekara ti deka dibai aku kenang kitai pagi tu iya nya. Jaku Tabi. Sebedau kitai beratika jaku tabi Jesus ke bala murid iya, kitai nikal ke belakang mimit lalu beratika nama utai ke nyadi sebedau tu. Sida murid Jesus ngatur pengawa tegempuru. Sida tegempuru tu pan semina belalai enggai ke ditemu bala penguat kuasa, iya nya bala orang ti agi ngiga bala murid Tuhan Jesus bekau iya ke ditangkap. Engka nya enda nyalah-nyalah bala menyadi baka sekeda kitai Iban ke begelumu belalai lebuh maya bisi nyabung tauka begelumu belalai nunga arak kalamansi ti dikebegapka bala kitai. Sida murid Tuan Jesus bisi dua kali sida begempuru. Keterubah, lemai hari Minggu Tuan Jesus diangkat idup baru, iya nya lemai hari Minggu Easter. Lalu kedua kali sida begempuru iya nya seminggu udah nya. Keterubah begempuru, siku murid Jesus iya nya Thomas nadai enggau sida murid ke bukai ti begempuru maya nya. Lalu ba minggu lalu ba gempuru sida ti kedua, baru Thomas bisi enggau sida. 11 iku semua sida murid enda nyengkaum Judas Iskariot. Tanya ngagai kitai bala menyadi nama kebuah sida agi begempuru agi bekebun belalai ba siti endur. Kebuah iya laban sida agi takut. Dalam sida ti begempuru, kemaya nya Tuan Jesus bediri nunga sida lalu bejaku, Tabi ke kita. Ayat 36. Lalu Penginjil Saint John bisi nyebut mega jaku Jesus ke munyi tu, Pengelantang ke kita. John 20 ayat 21. Jaku tabi tu semina dikenataika Tuan Jesus ngena jalai sebut aja. Iya enda ngulurka jari, enda betabi jari, enda beperap tang semina nyebut jaku ti penuh kuasa iya nya tabi ke kita. Bala menyadi, enti kitai beratika jaku tabi Tuan Jesus ditu, kitai ulih nyemaka gaya kitai ke diatu. Ti agi ditagang betabi jari, semina ngengkahka tapak jari diri empu ba dada, tanda kitai meri tabi ngagai pangan ti betemu enggau kitai. Tagang tu endang diasuh opis perintah ngambika penyakit covid 19 tu enda ngerampit, enda ngelekai ngagai pangan kitai. Tang taja pia, agi meh mensia ngena atur kediri empu. Laban ti enggai enda betegu. Sida meri tabi ngagai pangan ngena chara ngenggamka jari ti dituntung ngagai genggam jari pangan ke bukai, baka ti deka muput pangan diri. Nya alai, beinjil ke sekali tu, Tuan Jesus endang enda ngena chara ke baka tu. Iya semina ngena jalai nyebut aja jaku tabi dikesuhka iya. Taja Jesus semina ngesuhka jaku tabi iya, tu besai bendar reti ba kitai ti arap. Tu ngajar kitai ngambika kitai tetap ngembuan pengarap pasal pengangkat Tuan Jesus ti agi bendar dipetalakka bansa bukai enggau kitai Kristian tu empu mega. Reti tu, taja Jesus enda negu dikereja jaku tabi, iya semina nyebut aja, Tuan Jesus keran bendar ke kitai nerima sereta arap ke iya dalam gaya ti enda dipeda, ti enda diasai kitai negu. Laban udah tu, kitai seba nemu Jesus deka pulai ke serega lalu enda begulai agi batang tubuh baka ke dipeda kitai. Baka ke dipeda sida murid Tuan Jesus ngelama tu. Iya deka begulai enggau kitai dalam kuasa Roh Kudus ti enda ulih ditegu kitai, tang ulih diasaika kitai dalam kitai ti ngarap. Kedua bala menyadi, pekara ari Injil tu patut bendar nyadika ajar kitai, iya nya takut tauka buyan jaku orang kemaya hari tu. Ketegal pengirau sereta penakut, Sida murid ngumbai Jesus tu antu. Ditu kitai meda Tuan Jesus dulu nemu sagam enggau runding bala murid iya pasal iya. Tu ti ngujungka Tuan Jesus nemu sida irau, nemu sida takut, nemu sida tusah. Baka nya mega Jesus nemu peragam tauka nama utai ti dirunding siku-siku kitai mensia. Runding ti manah sereta runding ti jai. Taja penda temu tentu ulih. Kitai mensia ke bukai tang kitai patut ingat Tuhan Jesus nemu nama utai ke dirunding kitai mensia. Dalam kitai ke besampi, sebedau nuan minta, Tuhan Jesus udah dulu nemu nama utai ke deka dipinta kita dalam sampi. Matthew bagi 6 ayat 8. Semua runding kitai ti jabah bendar tusah sereta irau laban beduduk ari ati kitai ti takut sereta nadai pengarap. Kitai Kristian, bayak ke lama udah nyadi Kristian tauka baru nyadi Kristian, ti ngelar diri Kristian, ti keran deka nyadi Kristian, bisi bendar ngembuan pengirau sereta penakut. Tu ketegal kitai ti nadai ngembuan pengarap ti penuh ba Tuhan Jesus lebuh bisi penusah nyadi ba kitai tauka ba menua kitai. Nama kebuah aku nyebut munyi tu? Sekumbang dunya enggau menua kitai diserang penyakit COVID-19 setaun lebih tu ke udah, dia aku meda kitai ti udah Kristian agi bendar ngembuan penakut sereta pengirau. Nya alai sapa meh kitai enda takut ke COVID-19 tu? Semua takut. Tang utai ti ngenusahka ati eklisia enggau gerija, ti ngenusahka ati Tuhan Jesus mega ba kitai ti irau sereta takut, iya nya mensia enda arap ke jaku sereta ajar dalam pemandang ba semua kereja Jesus ba semua Injil. Mensia ti udah besumpah tetap taluk ke Tuhan Jesus, besumpah dalam nama Allah Taala lebuh besembiang baptisa, lebih agi agi bendar ngereja pengawa ti ukai diasuh Tuhan Jesus kereja. Nembiak Kristian enda taluk ke Tuhan Jesus. Munyi ku jaku semaya baptisa kitai lebuh kitai besumpah deka nyadi tauka masuk Kristian, bisi bisi tanya. Deka nuan netapka semaya nuan ti muai muai kereja Sitan lalu tetap meruan nitihka Jesus Kristus? Kati ku nuan nyaut, Aku deka. Deka nuan. Kati nuan arapka Allah Taala? Ku tanya kedua. Saut nuan mega, Aku arapka Allah Taala ti Apai ti Bekuasa, Pengaga langit enggau bumi. Arap. Lebuh maya pandemik COVID-19 terubah empu nyerang kitai bansa peseluruh menua Sarawak enggau di dunya tu, lebih agi kitai di Sarawak dia kitai sama takut, nangi sereta bejaga. Tegal tudu takut sereta irau dia deh bala kitai Kristian. Aku enda nyebut ukai orang Kristian tang ngenang kitai Kristian bejalaika pengawa miring sereta mega bedara. Tu dikena muai penengi ati, muai pengirau, muai penakut ketegal COVID-19 ba kitai Kristian. Lapa meh nuan enda besembiang sereta besampi ngagai Tuhan Jesus? Lapa meh nuan enggai ngena jalai sembiang besampi ngagai Tuhan Jesus? Kitai ti udah Kristian agi miring lalu enda arap ke piring ti sekali aja di dunya tu dikena muai penakut kitai. Iya nya piring Tuhan Jesus empu. Kitai Kristian agi bengenselan lalu enda arap ke tubuh Tuhan Jesus empu ti udah nyadi genselan kena kitai mansut ke darah ba kayu pegang. Nama kebuah agi deka miring lalu agi deka bengenselan taja udah Kristian? Oh, nya adat kitai Iban ku jaku bala. Enda tau enda miring laban nya adat bansa kitai. Enggai ke lenyau adat kitai ila ti nadai miring. Nya ko penemu bala. Bah, nama reti piring ti udah dikenatai ku Jesus empu ba kitai mensia deh? Bah, nama reti kitai ti keran bendar suba deka nyadi Kristian deh? Bala menyadi, pengawa miring tu iya nya ukai adat tang iya siti ari chara besembah, worship. Nya alai lebuh nuan udah ngereja pengawa miring ketegal takut, Ke orang ngumbai nuan nadai adat, reti nya nuan udah begusungka Allah Taala sereta enda arap nadai pengarap ke Tuhan Jesus lalu udah mega besembah ba dua iti jalai tauka nuan semina Kristian ba mata dunya tu aja. Kitai meda ba Injil tadi, Tuhan Jesus udah ngayanka bukti ti alai ngayanka jari enggau kaki iya ngagai sida murid. Sida mega apin lalu arap. Taja sida tegenung sereta gaga. Penakut sereta pengirau sida murid lalu mengkang nyadi ba tubuh kitai mensia kemaya hari tu. Tang semina orang ti arap mutus ke tanchang pengirau sereta penakut kitai lalu arap ke Jesus nya mih penyelamat. Penakut sereta pengirau kitai dikena ngelaban kuasa penyai. Kitai kurang mendingka jaku Allah Taala. Kitai kurang mendingka ajar Tuhan Jesus laban kitai kurang besembiang datai ke gerija mendingka Bup Kudus dibacha ke kitai. Kitai ngelusu malas ku jaku nembiak ti diatu. Macha Bup Kudus tang bagas macha berita rama laban takut kumbai orang tinggal berita. Ke penudi bala menyadi, dalam sida murid Tuhan Jesus ku kitai ti dikakang arap ku ti nyadi ba Tuhan Jesus, Jesus majak bejaku sereta nerang ngagai kitai pasal pengamat pengamat utai ti nyadi ba Tuhan Jesus ku. Semua jaku ti ditulis bala nabi dulu kelia ba dalam semua adat Moses enggau semua surat adat ke bukai enda deka nyadi amat. Pengamat nya nyadi ba mua mata sida murid enggau kitai ti udah mereti pasal pemati enggau pengangkat Tuhan Jesus. Kitai beguna ke bereti ati dikena ngamatka pekara ti udah nyadi ba Tuhan Jesus dikena kitai netapka sereta ngukuhka pengarap kitai ba Iya. Pemereti ati kitai patut dikamatka, patut dipejakka ba Tuhan Jesus lebuh nyebut pasal utai ti udah ditulis Iya ba kitai ngelama tu. Ayat 46 tu uka tu utai ti udah ditulis Kristus enda tau enda natka pemerinsa lalu angkat idup baru ari mati ba hari ti ketiga. Nya alai enggau bendar Tuhan Jesus agi tatuk nyebut jaku nya. Nyebut ngajar nya ngagai bala murid enggau kitai. Kebuah iya agi tatuk nyebut nya laban bala murid iya enggau kitai agi kakang ati pasal nya. Laban tu ti ngujungka kitai agi bendar ngereja pengawa ti enda diasuh iya kereja kitai. Ati sida murid iya enggau kitai bedau tebuka pasal pemerinsa mati enggau pengangkat iya ari mati. Reti tu, kitai agi bedau arapka pekara nya laban kitai agi bebalut penemu sereta alah laban kuasa dunya tu ti semampai ngelimpangka kitai. Jesus muka ati kitai ngambika ati kitai enda tekunchi laban jaku penemu bukai ti semampai ngempang jalai pengarap kitai ba Tuhan Jesus. Jesus muka ati kitai ngambika semampai besedia nerima Iya dalam pengidup kitai. Tang utai ke selalu nyadi, kitai ngemengalka kitai nyadi ngambi berat pasal Tuhan Jesus ti semampai muka ati kitai nengah semua jaku ajar Iya dalam Bup Kudus. Kitai nadai hari belajar ke Bup Kudus, kitai nadai hari datai besembiang, kitai lanchak agi nanam leka jaku minta ampun ngagai mensia ti enda ulih ngampun penyalah kitai tauka minta ampun ngagai Allah Taala. Jaku minta ampun tu siti ari permit ti ngasi bendar ti dikelanchap ke kitai mensia kena kitai nyeliahka diri ari ti besemak enggau Allah Taala dalam sembiang enggau pengawa gerija. Sebedau Tuan Jesus ninggalka bala murid iya enggau gaya batang tubuh iya empu, Tuan Jesus meri ke kitai challenge, meri ke kitai tugas ti mudah bendar dikereja kitai. Jaku penudi Tuan Jesus sebedau iya niki ke serega, Jesus ngasuh kitai nyadi saksi iya ba dunya tu. Jesus ngasuh kitai nyadi pemandang iya ba semua mensia. Jesus ngasuh kitai nyadi penampak ba utai ti petang. Kitai mih saksi ke semua pekara ti nyadi ba maya pemerinsa, pemati enggau pengangkat Jesus ari mati. Jesus deka ke kitai ti udah diaku iya nyadi anak iru Allah Taala ngereja semua tanggung pengawa, ngereja semua tugas ti udah diungkup ke kitai. Lalu dalam kitai ti nyadi saksi ba pekara ti nyadi ba Tuhan Jesus, kitai enda tau enda nusui utai bendar, Sereta enda lebih ari ti patut. Kitai enda tau ngelangkungka cherita nya nyadi ensera. Pia mega lebuh kitai ti nyadi saksi Tuhan Jesus, kitai besaksi benung ti ngena sereta patut. Nuan meh saksi ti enda bula. Nuan meh saksi ti bendar bejalaika bejakuka pengamat. Ngambika mensia tau arap sereta tetap. Dalam kitai ti nyadi saksi, kitai beguna bendar ke saup Roh Kudus ti ditinggalka Tuhan Jesus ba kitai. Tu meh siti ari misi tauka misyen ti mai pengelantang ngagai semua mensia, ukai misyen ti ngasuh kitai takut sereta irau nadai pengarap ke Tuhan Jesus. Laban jaku lantang tauka peace tu madahka berita manah pasal pengelepas tauka pasal pemenang Tuhan Jesus ba kayu regang muai penakut tauka pengirau kitai. Kitai ingatka jaku Tuhan Jesus ba Injil Saint John bagi 20 ayat 21, Baka Apai ti udah ngasuh aku, baka nya mega aku ngasuh kita. Bala menyadi, tabi basa ari Tuhan Jesus ke kitai mensia ti arap Iya beguna bendar dikena kitai neruska pengering pengarap kitai ba gaya dunya ke baka tu. Saut lalu sambut meh jaku tabi Tuhan Jesus ba ati tiap iku kitai. Kitai enda tau enda ulih besangkung dalam sembiang. Kitai ngambi bagi diri empu laban entara Tuhan enggau nuan endang personal. Semampai besampi, semampai ingat ke Tuhan Jesus nya endang meruan ngemata, ngintu, kasih ke kitai semua baka ke lama tu. Anang udu rindang, anang lalik laban dunya tu. Diau likun baka patut orang Kristian diau. Nuan meh saksi Tuhan Jesus ti idup. Nuan meh penampak Jesus ti terang. Dalam nama Allah Apai, Allah Anak, enggau Allah Roh Kudus. Amin. Aku ngarika vikar kitai, Archdeacon Jackson Jarau, enggau raban PCC sereta semua raban gerija Saint Luke meri besai terima kasih ngagai nuan, Reverend Jaul Galang, ke jaku ajar nuan nya tadi. Lalu Tuhan merekatka ministri nuan enggau pengidup kita sebilik mega. Diatu bala menyadi kitai deka sama nyebut batang pengarap Kristian. Batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala nyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya, semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati, lalu dikubur. Ari ti ketiga, iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk puak kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka The Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Ba Hari Easter ke taun tu, kami besampi awakka gerija kami tu mengkang mansang ke mua taja pan sabis agi ditangguh, gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap, taja pan lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan Tuhan Jesus. Ba parish kitai tu, Parish Saint Luke Sri Aman, kitai besampika bika kitai, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau bala pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, Canon Chimmy Bunsi, Canon Jama Senada, Reverend Steward Janggut, Reverend Augustine Said sereta sida sebilik. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami, sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri, baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan ti udah merekat ke ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami. Awakka semua utai ti dikena, ti dipinta kami dalam nama Nuan, tau diberi nitihka peneka Nuan, lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan, kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kitai ngingatka Emmanuel anak Louis Hiri, Linyang Empulu, pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti patron gerija kami enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat, lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Diatu bala menyadi, enggau ati ti gaga sereta penuh enggau pengerindu, kitai sama ngenjukka pemeri kitai ke diberi kitai ke Allah Taala ke guna Iya sereta ngemuliaka nama Iya, kitai sama sereta nyebut, Enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk ke Nuan. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Sampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan, ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjukka piring ti kudus. dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari, kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami. Kemaya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan, tang kami minta Nuan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih Nuan udah mati, ulih Nuan angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan beari-ari. Amen. Tuhan ka Sambung ingat au part tu okey. Tuhan kasih ke kami ti diau ditu. Kasih ke semua eklisia Nuan. Beri ke kami ati baruh, ati ti rindu ke Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan, lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidup ke semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Ra Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama-lama iya. Amen. Diatu kitai nyanyi pantun 87. Pantun 87. Lagu rohani kitai ke pagi tu bala menyadi diulu sereta diiring ulih raban WF, Women Fellowship, gerija kitai Gerija Saint Luke Sri Aman. Kami ari raban The Women Fellowship ari Gerija Saint Luke deka ngiring kitai enggau lagu rohani baka ke pagi tu.